Nan dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tho ni 15 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭho ka si. Hakha Thantlang kar ah sac nih rallam an sial ṭhan i kaphnih kar kahdohnak a fak. Chinram Thantlang Hakha kar ah Chinram cozah ralkap hna nih ralkong he pehtlai in a biapimi sakhan pawl an lakmi cu sac ralhrang nih humhak ṭhan ding in rallam an sial caah kahdohnak a fak tiah theih a si. Hakha khuapi in meng nga tluk aa hlatnak hmun ah a ummi Timit ah hrambunh in umhmun khuarmi sac ralhrang pawl sinah October ni 13 ni ah khan Hakha khuapi in sac ralhrang nih motor pasarih in ralbawmtu a thlah hna hnu ah Chinram cozah ralkap hna nih an lakmi Sidri hmun ah October ni 14 zing in kaphnih kar kahdohnak a fak tiah Chinram cozah ralkap hna sin in theih a si. October ni 14 zing suimilam 8 tluk ah khan Timit le Tita ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih Sitari hmun ah rallam an sial i kahdohnak a fak. Sac ralhrang thi le hliamh kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah Chinram cozah ralkap phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia July thla chungah Hakha Thantlang kar ah sac ralhrang nih hrambunh in umhmun an khuarnak hnga simmi Auto tlang, Lungkhar tlang, Keivang zong le Sitari pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih tlamtling tein an lak khawh hnu ah Hakha Thantlang kar ahcun kahdohnak a dai. Sac ralhrang nih Hakha Thantlang kar ah an sunghmi sakhan pawl cu ralkong he pehtlai in a biapit tuk caah lak ṭhan khawh an i zuam i rallam an sial ṭhan tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralhrang nih rallam an sial hlan October a zarhkhatnak chungah khan Hakha khuapi ah helicopter in hriamnam le minung thazaang a chap i October ni 33 ni zong ah Timit le Thantlang khuapi lei ah raltuknak Wainṭhual vanlawng in bomb a thlak lengmang pinah October ni 14 zing zong ah bomb a thlak ṭhan tiah theih a si. A bik in Thantlang cu Hakha khuapi ca zong ah a biapi ngaimi a si. Thantlang khuapi kan lak khawh ahcun a ṭha tuk lai. Falam le Thantlang cu Hakha Byuha in an tlaihmi a si. Hakha kan lak khawh ahcun Chinram cu a luat dih khomi a si. Cucaah sac ralhrang nih Hakha an humhak khawhnak ding caah tiin Thantlang hi humhak khawh an i zuam tiah Chinram cozah ralkap phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Khuapi ah Chinmi pa pakhat tal in tualchungmi pathum tha an tong. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah Chinmi pa pakhat tal in tualchungmi pathum tha an tong tiah tualchungmi nih an chim. A luancia October ni 12 ah khan sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi pawl nih an thah hna i thah a tongmi hna ruak cu Tamu Myoma 14 Chaunaci sang a luan lamkam hmun pakhat ah an hlonh hna tiah tualchungmi nih an chim. Thah a tongmi hna cu kum 23 a simi Chin miphun pa pakhat, Kawl miphun nu pakhat le pa pakhat, an dihlak minung pathum an si. Chin miphun pa pakhat cu Tayakong khuami a si i a chungkhar hna nih a ruak cu an rak vui. Kawl miphun nu pakhat le pa pakhat cu an chungkhar theih an si rih lo caah Chaunetci sang tualchungmi nih October ni 33 ah meikhang in an vui hna. Zeiruang ah tha an ton ti zong theih a si lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Tamu khuapi ah hin a ruang um loin tualchungmi tha an tong lengmang i hi kong he pehtlai in tualchungmi a tam deuh nih cun sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi hruaitu Chinmi kuttang pawl an si tiah an chim. India Myanmar ramri ah a puak khomi thilri tam ngai an tlaih. India le Myanmar ramri number 2 chawlet chawhrawlnak hmun Zokhawthar Rikhodar karlak Ṭio tiva ah a puak khomi thilri tampi cu ṭuanvo ngeitu hna nih a luancia October ni 12 ah an tlaih kong theih si. A luancia 2024 October ni 12 ah Assam Rifle le Mizoram Palik Joint Force hna nih ramri um Ṭio tiva ah 125 motorcycle in phurhmi thilri cu check ding in an kham i a khaltu pa cu Myanmar ram lei ah a zaam. a motorcycle le a phurhmi thilri pawl cu a zaamtak tiah Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Motorcycle khaltu pa nih a zaamtakmi thilri cu Assam Rifle le Mizoram Police Joint Force hna nih chekhlatnak an tuah i a puak khomi thilri ah an hmanmi gelatin detonator 39,900 le mobile phone pakhat an lak tiah kan theih. Puak khomi thilri phurtu 125 cycle cu Mizoram palik nih an lak. Hi kong he pehtlaihnak tuahtu pawl zong pehzulh in an kawl hna lai tiah Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih cun an langhter. India Myanmar ramri dihlak ah Assam Rifle le Mizoram palik Joint Force hna nih check gate an tuah i puak khomi thilri le rithaisii khamnak lei ah fak ngai in rian an ṭuan tiah theih si. Myanmar fighter Chinmi Salai Joshua Van cu a Facebook page an hack piak. Myanmar fighter Chinmi no Salai Joshua Van, Joshua the Fearless Van nih a Facebook page hack piak a ton kong amah social network Instagram in theihternak a tuah. Salai Joshua Van i a Facebook page cu follower 162,000 tiang a phan cang. UFC fighter Salai Joshua Van nih cun a follower vialte hna sin ah a Facebook page a hack piaktu hna cu report tuahpiak cio ding in le a Facebook page a hman khawh ṭhan nakhnga zong rak ka bawm u tiah nawlnak a tuah. TNLA nih Tibaw khuapi um sac sakhan an lak chap. Tibaw peng an humhak dih cang. Chin ramkulh chaklei Tibaw khuapi ah a hnu bik tangmi sac ralhrang sakhan Khalaya 23 Battalion headquarter cu Ta'ang ralkap TNLA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih tlamtling tein an lak khawh i Tibaw peng chungin sac ralhrang an thiang dih cang tiah Taluk Myanmar ramri kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. October ni 13 chun ah Tibaw khuapi ah a hnu bik tangmi sac ralhrang sakhan Khalaya 23 headquarter cu Ta'ang ralkap TNLA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh i an lak khawh tiah Taluk ram media hna nih an langhter. Khalaya 23 headquarter lak kong le Tibaw ah sac ralhrang pawl an sung cang kong cu China ram media hna nih an vun ṭial colh tiah Taluk Myanmar ramri kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun a chim. Tibaw peng hrambun sac ralhrang Khamaya 503 le Khamaya 504 battalion cu a luancia September 27 ni ah khan Ta'ang ralkap TNLA le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh cang i October ni 33 ah Khalaya 23 battalion zong an lak chap i Tibaw peng cu a dihlak in an humhak cang tiah theih si. Mipal in PDF gate ah a lutmi sac nupa hna tlaih an tong. Mon ramkulh Caithaw peng Tengzaya khuapi ah lamipal in PDF gate ah a lut sualmi sac ralhrang number 310 battalion in ralbawi Hengzaya U le a nupi cu October ni 12 ah khan PDF nih an tlaih hna kong tualchung hriamtlai phu hna sin in theih a si. Tlaih a tongmi sac ralhrang number 310 battalion in ralbawi Hengzaya U te nupa nih PDF gate pakhat cu sac ralhrang gate ah an ruah sual i sac ralhrang miakpi ralkap pawl an umnak hmun an hal hna caah dothlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih hna tiah tualchung PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi sac ralhrang bawi pakhat le a nupi sin in meithal zunkhat, uniform zunkhat le officer ṭialmi catlap zong an lak chih i an nupa in Karen National Union KNU sin ah an ap hna tiah theih a si. Sang le Bawlakhe kar um Thuchang sakhanpi ah a ummi sac pawl nih an sakhan an chuahtak. Karenni ramkulh Phasang le Bawlakhe kar ah a ummi Thuchang sakhanpi um sac ralhrang pawl nih an sakhan an chuahtak kong Phasang peng dohthlennak hriamtlai phu nih October ni 14 ah an thanh. Thuchang sakhanpi ah a ummi sac ralhrang pawl nih a luancia 2024 October ni 12 ah khan an sakhan an chuahtak i cu sakhan cu Phasang peng dohthlennak hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih an luhhnawh i zohfelnak an tuah. Sakhan chungah cun sac ralhrang pawl nih an zamtakmi hriamnam cheukhat zong an lak kong Phasang peng dohthlennak hriamtlai phu nih an langhter. Hmunhma zohfelnak cu Phasang peng PDF le KA Drone Force ṭangṭi phu hna nih an tuah kong theih a si. KNDF Battalion 14 nih kum thum an tlinnak camtuak an tuah. Karenni National Ladies Defense Force KNDF Battalion 14 nih a luancia October ni 12 ni ah khan Karenni ramkulh hmunhma pakhat ah kum thum a tlinnak camtuak an tuah kong 2024 October ni 14 ah an thanh. KNDF Battalion 14 nih kum thum kan tlinnak camtuak kan tuahnak hmun ahcun ralhmai um kan ralkap hna cu an i tel kho lo. Battalion sakhan ah a ummi ralkap hna nih kan tuah i kan sawmmi hna tualchung mi tal in kan dihlak minung 200 leng kan i tel kho tiah KNDF Battalion 14 nih an langhter. KNDF Battalion 14 nih kum thum chung kahdohnak kan kalpimi chungah ralkap 11 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap pali nih an takpum cheukhat an pekchanh tiah KNDF Battalion 14 nih thawng an thanhmi ahcun an langhter chih. Tamu khuapi ah Pyusawṭhi pawl nih tualchung mi inn pakhat an khanghpiak. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi Myoma 14 Chaungnachi sang ah sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi phu pawl nih tualchung mi Pu Ram Thang inn cu a luancia 2024 October ni 12 ah khan a ruang um loin an khanghpiak tiah tualchung mi hna nih an chim. Pu Ram Thang le a chungkhar hi inn ah an um lo. Zeiruangah Pyusawṭhi pawl nih an inn hi an khanghpiak hna ti zong kan thei rih lo. A dang inn hna cu an lanhtak hna tiah Pu Ram Thang chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Pu Ram Thang le a chungkhar hna cu sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi ralhrang pawl an hran ruangah ral an hrial. Annih chungkhar hi zei bantuk hriamtlai phu he hmanh pehtlaihnak an ngei lo. Anmah tein rian an ṭuan i aa cawmmi an si tiah Pu Ram Thang chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih cun a chim chap. Peng hrambun Khamaya 252 Battalion in sac pakhat hriamnam he PDF sin ah aa fonh. Magwe ramṭhen Myaing peng Kani Pyusawṭhi khua ah umhmun khuarmi Khamaya 252 Battalion in sac ralhrang pakhat cu meithal zun khat he dohthlennak hriamtlai phu sin ah aa fonh kong MPL PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia 2024 October ni 12 chun suimilam pakhat tluk ah khan Kani Pyusawṭhi khua ah umhmun khuarmi Khamaya 252 Battalion in sac ralhrang Wei Phyu Aung cu MA3 meithal zun khat kuanbawm pakhat le 5.56 kuanfang 228 he dohthlennak hriamtlai phu sin ah aa fonh tiah theih si. Hriamnam he dohthlennak hriamtlai phu sin ah aa fonhmi sac ralhrang Wei Phyu Aung cu Myaing peng dohthlennak hriamtlai phu Pakapha sin ah an kuat tiah MPL PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Ṭalim peng Ṭalhain khua cu sac nih an luhhnawh i phungki tal in tualchungmi 100 hrawng an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Butalim peng Ṭalhain khua cu sac ralhrang nih 2024 October ni 13 zing ah an luhhnawh i tualchungmi 100 hrawng an tlaih hna tiah tualchungmi nih an chim. Butalim peng Myaugyi khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang nih Ṭalhain khua an luhhnawh i sianginn ah aa dawrmi hna phungki tal in tualchungmi 100 hrawng an tlaihkhih hna tiah theih si. Tlaih a tongmi hna hi a tlawm bik 100 cu an si lai. Myaugyi khua in a rak chuakmi sac rallam nih an hmuhmi hna paoh cu ngakchia, upa le phungki hna tal in an tlaih hna tiah tualchungmi nih cun an chim. Sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Myaugyi khua tualchungmi le Buṭalin khuapi in tualchungmi 50 tluk an tlaihkhih hna. Cu pinah Myaugyi khua ah tlaih a tongmi tualchungmi cheukhat an thah hna tiah tualchungmi nih an chim. Ṭalhain khua luhhnawh in tualchungmi cungah tlaihkhihnak tuahtu sac ralhrang pawl nih a luancia October ni 12 zing zongah khan Buṭalin khuapi ah khuasami chawdawr ngan ngaimi a ngeitu chungkhar minung paruk zong an thah hna tiah theih si. Peng ah rallam chialmi sac an kah hna i pahra leng an thi. Ralhrang nih Waikhua pawng um tualchungmi 20 an tlaih hna. Pagu ramṭhen Oppo peng ah rallam chialmi sac ralhrang an kah hna caah pahra nak tlawm lo an thi i sac ralhrang nih Waikhua pawng um tualchungmi 20 cu a ruang um loin an tlaihkhih hna tiah Tayawadi pengkomh Battalion 3801 company panga Cawpin Kauh Hero in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 October ni 13 chun suimilam 1:45 tluk ah Opu peng Waikhawkom palik sakhan in Yeta khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang thazaang 30 tluk cu Waikhua pawng um sizung an phak ah Tayawadi pengkong Battalion 3801 company panga Copingko Hero hriamtlai phu hna nih bomb li puahhnawh in an kahdoh hna tiah theih si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang pahra nak tlawm lo an thi i hliampumi zong an tam. Cu pinah sac ralhrang pawl nih cun bomb puahhnawh an tonnak Waikhawkom sizung pawng um tualchung mi pakul hrawng cu a ruang um loin an tlaihkhih hna. Tayawadi pengkong Battalion 3801 company panga Copingko Hero in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Nai khua ah sac nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pathum nunnak a liam, pahnih nih hliamhma an tuar. Shan ramkulh chaklei Lashio khuapi pawng Inai khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in pawngzang ah a ritmi bomb an thlak caah tualchung mi pathum nunnak a liam i midang pahnih nih hliamhma an tuar tiah Kokang ralkap MNDAA nih October ni 14 ah an thanh. 2024 October ni 14 zing suimilam 12 le minute 10 tluk ah sac ralhrang nih Lashio khuapi pawng um Inai khua ah pawngzang ah a ritmi bomb pahnih tal in bomb lungseri an thlak i tualchung mi pa pathum an nunnak a liam pinah midang nu upa pakhat le kumli ngakchia pakhat nih hliamhma an tuar tiah theih si. Sac ralhrang bomb thlak hnawhnak in khuasaknak inn panga zong a rawk i Kachin Baptist Church biakinn pakhat, biakinn kam um hall pakhat le an hon cuahmahmi tualleng sianginn pakhat a rawk. Sac ralhrang nih Lashio khuapi le a kiangkap hna ah cunglei in kahdohnak voi 16 an tuah cang tiah theih si. Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahnak hmunhma hna hi ralkong he pehtlaihnak zeihmanh a um lonak hmun a si i atu bantuk in kahdohnak a tuahmi ruangah tualchung mi hna in biaknak lei in le sianginn tam tuk a rawk cang tiah Kokang ralkap MNDAA nih cun thawng an thanhmi ah an langhter chih. Zing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.